Akka ihi, tikkelt nniḍen, ad d-nuɣal ɣer gma-tneɣ Ḥmed Yeḥyawi, s amedyaz-nneɣ, i wakken ad ɣ-d-yawi kra isefra, akken i nennum yid-s, ala zaw, mi ara d-selleɣ i yisefra-nni-ines, ula d agad t-iḥemmlen, ḥemmlen ad slen i ṣṣut-is, ad ḥemmlen ad slen i yisefra-nni-ines. Atan ɣur-k umeslay. Meḥsub daki, ciṭṭaḥ akka usefru neṭqeɣ-d deg umkan n teqbaylit. Iɣaḍ-iyi lḥal, neṭqeɣ-d deg umkan-is. Qqareɣ-as: a tarwa ɛzizen, a tarwa, a tarwa ɛzizen, a tarwa, d nekkini d yemma-twen. A tarwa ɛzizen, a tarwa, d nekkini d yemma-twen. Muqlet-d s udem-iw yekfa, siwa iɣsan i d-yeqqimen. Iɣsan mu tezzi selsla, ar ass-a mazal-iten. Tamacahut-iw akka, ḥkut-tt-id i medden. Ad s-tini ddreɣ almi d yiwen wass, ferḥeɣ tewwḍem d irgazen. Ɛeqleɣ-ken d arraw-iw, ɛeqlet-iyi d yemma-twen, kenwi ilit d uglan-iw, nekk ad iliɣ d iles-nwen, seg acemma ur yettnegzaɛ, ad twalim iɛdawen usmen. Ad s-inin ḥeqq wi sluɣun lebḥer, issali-d asigna aberkan, uḥeqq wi sluɣun lebḥer, issali-d asigna aberkan, asigna yessefsi-t d anẓar, di tregwa yuzzlen waman. Neɛya buh, neɛya di ṣṣber, nettwet s ifassen n waklan. Tutlayt-nneɣ ar d ad tt-nɣer, ad tt-naru ɣas s idammen. Ad s-inin ḥeqq widen ineṭlen, asmi ḥuccen lbaṭel imɣi, meḥsub ixlef. Uḥeqq widen ǧaḥṣlen, si ccbak ur ten-nettwali, anneɣ baba-s n lbaṭel, d lḥeqq ad yid-neɣ yili, neɣ d tidet ad yid-neɣ tili. Uḥeqq wi sluɣun lebḥer, issali-d asigna aberkan, asigna yessefsi-t d anẓar, di tregwa yuzzlen waman. Neɛya buh, neɛya di ṣṣber, nettwet s ifassen n waklan, tutlayt-nneɣ ar d ad tt-nɣer, ad tt-naru ɣas s idammen. Uḥeqq widen ineṭlen, asmi ḥuccen lbaṭel imɣi, uḥeqq widen ǧaḥṣlen, si ccbak ur ten-nettwali, anneɣ baba-s n lbaṭel, d lḥeqq ad yid-neɣ yili, tidet ad d-tger am waggur, lbaṭel ad s-neḥḍer yeɣli. Tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant ay amedyaz-nneɣ. Taqbaylit yeṣfan, taqbaylit izaden, srid s allaɣ, srid s ul. Tettrum ɣef wid yemmuten. Tettrum ɣef wid yemmuten, si ddunit ruḥen, amzun ur d-lulen ara. Nekk ttruɣ ɣef wid d-iqqimen. Ddren am akken mmuten, llan ur llin ara. Si zik Leqbayel qqaren, mi ara ɣaben yizmawen, wi bɣun yeṭṭef leqyada. Iqluqen mmun s iḍarren, allaɣen ṭṭurfen, ɛyan ur zmiren ara. Iqluqen mmun s iḍarren, allaɣen ṭṭurfen, ɛyan ur zmiren ara. Neggra-d di lqum n lemḥayen, ṣṣwab ur yelli ɣur-sen, la ttawin seg wa ɣer wa. F uɛebbuḍ i ttmeslayen, alučči i ten-iɛemren, tiṭ tberru ur twala, ma gren-k-id gar wallen-nsen, cfu-k-id ul i k-yessukksen, ad k-zzin kečč di lqaɛa, la kkaten, la ccektayen, la zellun, la slufuyen, ɣer da i tewweḍ lefhama. Tanemmirt-ik. Tanemmirt, tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen irkelli. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen akk ɣef tɣimit-agi, ɣef wayen akka i ɣ-d-tefkam n teqbaylit, xaṭer nekkni, le combat-nneɣ, neɣ imenɣi-nneɣ yettili-d ɣef teqbaylit. Taqbaylit ilaq ad tedder. Ilaq ad tedder. Saɛid, d acu n tutlayt i nekreh nekkni? Ur nekrih ara tutlayin, lukan nufa-tent yessin akk. Nḥemmel-itent akk. Nḥemmel-itent akk, ameɛna nekkini annect-agi d lqella n lefhama, wamma yusaḍ wa ikerhen tutlayt. Lukan fhimen akk la crise deg wallaɣ. Meḥsub d tiɣtin ma tettyaɣ yiwen deg wallaɣ-is. La crise n kullec. La crise k-ihwan d la crise n wallaɣ, ma yella yiwen yefhem, ur tettagadeḍ ara, ma yella Allah ɣaleb. Tura yiwen ma yella ixuṣ ad tagadeḍ tiktiwin-ines. Ad nerr tajmilt i Ḥakim n Tmeɣras, ad as-nini tanemmirt tameqqrant ɣef yiwen ula d netta ixeddmen ɣef teqbaylit, twalaḍ irkelli amek i yexdem. D'abord, c'est un travail d'artiste i yexdem. Un travail artiste, c'est un artiste, Ḥakim. Ah, c'est un artiste. Ḥakim, c'est un artiste, vraiment. Yuklal tajmilt, yuklal ad as-nini tanemmirt tameqqrant ɣef ɣef leɛtab-agi tettɛettibeḍ, ɣef wudem-agi d-tefkiḍ i udrar. Adrar yecbeḥ, kečč terniḍ-as ccbaḥa. Ad t-icebbeḥ Rebbi, ncallah. Tella, meḥsub akka, tella l'harmonie gar udrar akked texxamt-agi. Akked texxamt-agi. Am akken ur tesɛi d acu s-yerna, yeǧǧa-s naturel, s uẓru, ulac d acu. Meḥsub ad qqiment wallen-ik din. Ur d-ttuɣalent ara wallen-ik. Ulac ṭṭiya ad d-yerren allen-ik. Meḥsub ixdem lḥaǧa tecbeḥ mliḥ, mliḥ, terna ɣef yama-agi. Yerna ad d-rnuɣ nnig waya, ad d-iniɣ ula d tiɣimit mi ara teqqimeḍ akka, tḥenfuḍ i rraḥa, tḥenfuḍ iman-ik, fessuseḍ, allaɣ-ik fessus. D aqrur deg urebbi n yemma-s. Ad ak-yeɛfu Rebbi. Ala tura ixuṣṣ ala yiwet lḥaǧa daki. Yeɛni, tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ d acu i ixuṣṣen? Xuṣṣen yitran i xuya Belqasem. Ixuṣṣ ugambar-nni-ines. Ikun d-nna tili newwi-d yiwen, ma neẓra ad d-naweḍ ar dagi nekni. D ayen i yellan ur d aɣ-d-iwwi ara abeckiḍ-nni-ines, ur d-iwwi ara agambar-nni-ines i wakken ad aɣ-d-yawi yiwet n tezlit. Ameɛna uṣaḍ i yekfa-ten. Mazal ussan, i yekfa-ten. Mazal ussan ɣer zdat. Ncallah, mazal ussan. Wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi i ɣ-tefkam si lweqt-nwen. Tanemmirt, tanemmirt i ula d kečč yessawaḍen. Ad ak-yeɛfu Rebbi. Xaṭer yella yiwen yesɛa les moyens, neɣ yesɛa, amek ad d-tiniḍ les moyens s teqbaylit, yesɛa ayen swayes, ɣas d lekdeb, ahat ad t-yesselḥay. Nekkni ulac les moyens, ad d-tiniḍ ameslay d tidet, daki kan ay yeɣli. Yiwen tidet ur tt-yesselḥay ara, ur yesɛi ara swayes ad tt-yesselḥu, wayeḍ d lekdeb ad t-yesselḥay. Tidet. Yani d keččini tmuddḍ-aneɣ-d ciṭṭaḥ, un moyen swayes ad d-nini ciṭṭaḥ maḍi si tidet. Iqizziz kan si tidet. Ass-nni gma-tneɣ akka ɣ-d-ittṣewwiren, tanemmirt tameqqrant, akka ɣ-d-iṭṭfen vidéo, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bla mzeyya. Isem-ik? Usama. Usama, ṣaḥit, tanemmirt tameqqrant. S vidéo-agi i ɣ-d-teṭṭfeḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. S lferḥ d ameqqran i d-nemlal yid-k. Avec plaisir. Tanemmirt-ik. Ḥakim, ad s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef umkan-agi i ɣ-d-ixdem, lmuḍa-agi i d-nella akkaki. Kenwi akk yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Atmaten-nneɣ i ɣ-d-ittwalin, tiyessetmatin-nneɣ, tanemmirt-nkent. Ar tikkelt nniḍen.